Tá an eagraíocht stáit Údarás na Gaeltachta a gurí cumas technoliaachta intleachta shaorga forbairt cumarsáid a dhéanamh trí bhean na Ghaeilge. Labhair de journal le príomh-aidhmeannach an Údarás Tomás Ó Síocháin faoin plán intleachta shaorga atá acu agus an spéis atá ag an eagraíocht as an technoliacht seo a chur chun cinn. Is dócha tá ton intleacht shaorga teacht nardro agus bheith sé fitte fúte in nach gné dar saoil. Mar sin sa chóthaíocht sin tá sé rítheachtach feacantéir agus a rá do dhaoine le Ghaeilge ní mór doing a bheith cinnte go bhfuil freastalaring. So choragás ceann na rudí sonracha atá déanta going is Tommy Trish an tólas fad atá atá chur ar fáil ag an Citizens Information Bureau atá ar fáil go poiblí atá RNC vidilínacha é sinna chur is seach a Mosca agus an sin Irlis Tomás Ó Síocháin a dhéanaan aistriú ó bhéirle go Ghaeilge agus a dhéanaan ahans aon rud a bheith le rá ag duine. So cuireann tú ceistear aíonn se go béirle déanann sin fistrúcháin tagann an istrúcháin arás agus leabhartar amach as Ghaeilge ag úsáid an technoliacht atá forbartha ag cloisteanna tríóide aber polasaí. An bhfuil locht na Ghaeilge chun a bheith sásta le seirbhís AI nuair atá seirbhís eile ar fáil beidir a bheith níos freagarthaí agus níos daonna. Gás mar thógann tú Údarás na Gaeltachta faoi láthair. An obair atá ar buna goinge tógann sé róáda do chuine atá lorg takeíochta uing an takeíocht sin áil mar tá próséis casta going tá go leor papéirchas a gceist. So tá muid a géirí an bhéim a chur ar conas is féadling freastal ar an duine níos fearr agus freastal ar an duine níos tapúla agus seirbhís níos fearr chur siúil in éon dul amháin. Agus le cuidas na hiirlísí seo a úsáid tásúla going amach an seo go memid in an é sin dhéanamh rud a ágan na daoine déana atá ar an bhuireann. Náfuil siad a plé leis an méid céanna papéirchas agus gúil níos mó amacha gur féadló a bheith freastal agus a déile leis a bobbal. Tháinig sé chun tosaigh níos túisce mríana go raibh imní á léirú ag locht ealaíonna maiall ar comórtas intleacht shaorga a bhí á reachtáil atá reachtáil ag an Údarás. Gymach bradí le dhéanamh ar obair dhaoine daonna chun sort món lí intleacht shaorga chruthú agus gnáin agus rudí den tuairt sin. An digimid an daimséir bhaineann le intleacht shaorga a bhfuil a gháin tuiscin ríir sin. Ceisne ag leibhéil domhanda faoi úsáid intleacht shaorga agus an daimséir cinnte dearfa bhaineann leis sin úsáid mílete nu an úsáid chogaigh nu an bhéile bheachán nach meach sé faoi smacht agus mar sin de. Cinnte dearfa ní léon léamh saniú le gomsa ar na ceisne mhuaire sin agus ceisne mhuairíad agus ní mór den gine déine dul I bhaidhmarthú go sonrach. Rud atá soléir is go bhfuil an technoliacht seo a fás agus a forbairt ar luas lasrach. Tá fágtha sin cóil chárá is féadling neamhaird dhéanamh agus a rán áfuil mid sásta páirteach leachán. Ach mar luaime an timní bheith chumsa an sin is go bhfácha sé sin go mbeadh an Ghaeilge náit na leifingine nach mbeadh Ghaeilge ar fáil ar na hiirlisí seo. Má tá na hiirlisí seo chomhfar leathan agus gúil siad a túr fácha sé sin go mbeadh éasóg na Ghaeilge agus na Gaeltachta fácar an ngán chuid agus nach bheith siad go mbeadh éon miúntas leis an Ghaeilge mar ní bheith sé ar fáil ar na hiirlisí bheith an úsáid go amach an seo. Ní gáda éon dúing dul róáda le teacht ar chuine óg le Ghaeilge nó Gaeltachta atá gúil an fón in a seileamh agus tína fásta chumach chéine. So is léir an tionchar atá ag technoliacht a thabhairt sin. Agus an sin tá deisna hán ó thaobh na hiirlisí nua úsáid mar luaime gur féad leat labhairt le do choth agus na freagraí áil. Conas is féidir é sin a dhearra. Tá muid a géirí ilún sa chur ar chuoine sna rólanna sin rud a bheith iarúnach do dhaoine le Ghaeilge mar ghail siad ilteanga chena féin agus go dtuige siad an saoil sin agus tá na deisna sin ag oscailta inis. So cinnte dearfa begathrú ar ostiacht go héad an náisiúnta. An rud atá siúla going is go mid ag géirí a bheith chun cínéir agus deisna a crothú do dhaoine le Ghaeilge ach go bhfuil scileanna eileachá comá agus is féad linge an ról sin a líana a cinnte go bhfuil na scileanna sin in iarúnt don saoil oibre tá amach roing agus go mbeadh muid a tógáil I tuairt aig ar an dúshlán atá amach roing agus gan a bheith déanamh neamhaird